Reprezentante Asosiasaun Estudante Timoroan iha Xina, Esmeraldito Ferreira hatete, estudante timoroan hamutuk 126 hasoru hela problema atu fila ba Xina, tanba la iha transporte ba sira. Ami mai ko'alia kona-ba atu hetan solusaun finál ne'ebé maka ami durante ne'e hala'o. Entaun durante ne'e, referénsia Primeiru-Ministru mós akompaña nafatin ami-nia prosesu ne'e, ne'ebé ohin aproveita tempu, ami hato'o ami-nia prosesu tomak ne'ebé maka durante ami hala'o ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Entaun ohin, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru mós hatene, mós sei servisu hamutuk ho governante sira seluk atu buka dalan, atu nune'e bele hetan solusaun ikus lalais iha tempu barak nia laran.